Warisi Kha Bharat ki Phunga Wari dagi Wakhalon Lauraga Imalon Manipurida Atabasingne Hena Nungaina Bagidamak Khajiktang Sendok Sadoklaga Izabani Wari iba matamda Asoy Aranyaurabasu Tabiriba Khwaipum Namakna Ngakpigani Wari Ibirakpa Sudhachandra Ningombam Mamangai matamni Sauraba ipaksingna pungkoy koisinba apikpa ithad lamdam amakhak leirammi lamdamdu apikpa ithad oirabasu paksya kauba ningthau amagi makhada awat apa amata leita leibak miyamdu yamna nungaina leirammi paksya leibak miyamna nungsiba miyamna yaba ningthau amakhakni mahakpu miyamna yamna ikai khumnarammi ningthau mahaknasu leibak miyambu khenaba thamda imung manung amagom matam supada nungsina loinay leibak ningthau paksya gi masanupa amatang yaujarammi sakta suda gunda awatpa amata leite haiduna mama amadi mapana nungsina masanupadu Arjun haina kaurammi tasengna Arjun si piklingaidagi hongna matik mathauna leiba aki akhang leitaba mahai masing ningthina haiba angang amakhak oina sauraki mapa ningthaugi khubam mahakna nongma natraga nongmadi soidanamak hajingadaba oibana Arjun laingaki matang amadi langi khuchu khulai gi mahai tamlingi matamda inkhalakpa naha ama oibagi nungaiba matampom namak loinamak loikhiramni nongma Arjunna mahaki lamdamdu mahaki marup singa loinana koiba chatlammi asumna koina lakpa matamda lamdamdugi khul amada mahakna laisa pharakpada ngairibi masak matauda singliambi Lakshmi kaubi nupi amakhakka thengnarammi Arjunna lebak ningthaugi masa Rajkumar oibanina mamanaba singa Lakshmi ki manakta sangshille aduga mahaki maramda hangluba matamdadi Arjunna khangle madudi Lakshmi si isam samba usubana sinpham oiba imung amagi naitom phangjebi mamomne haibasi mahakna khangle laingak pathap amadi langi mahi masing tamlingi matamda inkhalakpagi nungaiba matampom namak loina kauthokraba Arjun Lakshmi na amuk mahaki thamoida nungsiba haibasi karino haibado khanghalare asumna Arjunna mamanaba singaloina na lebak sinba thungna koirurabagi matungda mayumda halaklagadi mapa ningthau amadi mama maharanida asumna hairammi pathau apokpa palem apokpi hojikti nasa aihak laingak pathapki matangda langi oiba mahai masing tambasu losilakle aduna hojik ai luhongba pamle ai hakna pamjaba aine luhongge khanjaba nupisu ai khogi lamdamsida leire masa Arjun gi wadu taraga apokpa ningthau amadi maharani animak haraurammi adubu mapa pakshana masanupada amuk hanglai isana ngasi hodorokliba wase namaga ibani kasu hodokke khalamlibani adubu isana hodorokpase yamna phare namaga ikhoinisu isagi apambado karishu thingloi maramaduna isana isagi taloi oina loksinge khaliba nupido namaga ikhoinida kadaidagino mamingna kari kawi singadana hayo tase ipaningtho nasana hariba nupido mamingna Lakshmi kawi lairaba usubana sinpham oiba imung amagi naitom poksabi mamomne lairaba imungi mamom oirabasu ipaibungo nasanadi thamoi sengna pamjarure nasagi apambase apokpa amadi apokpina yaragadi isamak chatlaga Lakshmi ki apokpa apokpida haijarurage mamana amuk hare isaibungo isana hariba pumnamakto nahaki pabung amadi aihakna karishu thingloi adubo imana haigadabadi lairabi nupi masado isana pamle haiduna luhonglaba matungda isana amuk pamdre aidi ningthau masani ningthau oigadoribani haidana atopa nupi amamuk yumsida pusalakloi haina isana hana amukta wasau masida nahakna wasakpa ngamlabadi nangna hairibado tawjaruro isana pamliba Lakshmi do mahaki ahallamanda hairuro apokpi mamagi wadu taraga Arjunna khummi hoi karigumba aina atopa amamuk yumsida puraklabadi ai apokpa apokpigi mang tharaga taibang panse thadokpo oisanu ngasi aina ima ipagi mamangda wasak ibasini asumna wasak lamnabagi matungda Arjun mama amadi mapaki yathang laurabagi matung Lakshmi gi yumda mathanta chatkre
aduga Lakshmi gi ahal lamanda Lakshmi bu mahaki taloi oijarage haina mahakpu yamna nungsi pami hairure. Rajkumar Arjun gi wadu taraga Lakshmi gi apokpana khummi. Ibungo Rajkumar, ibungo na tolabo aigi sangai da lengbiraktu na aigi naitom puksabi imom Lakshmi bu ibungo na nungsi pami takpi bodo. Lakshmi amadi aikoi gi taibak yamna phabani. Adubu Rajkumar, wafamsi aikoi na yabangam loibu. Warubino Rajkumar. Lakshmi gi mapabung gi wadu taraga Arjun na amuk makha tarak lammi. Panthogum laba, kari pendaba nungaitaba laibagino. Lakshmi bu aigi taloi oijarage, pami nungsi haibada yaningribasibu kari nungaitaba laibirabage. Aidi Lakshmi natana atokpa lamnanbi amatabu yenglaroi, luhonglaroi haina lepkrabani. Ipaningthau amadi apokpi maharani anigiya thanglaurabagi matungda mafamsida Lakshmi bu niba lakpani. Masida panthogum laba, nahakna yabidrabadi aidi hingna sibaga chap hek manare. Rajkumar oirabasu Lakshmi na yabidabani, ahal laman na yabidabani haidana miyamna ningbu soidanamag ngangnaragani do. Ipaningthau amadi ima maharani su miyama mangda ikaiba nanglani. Aduna ipagum laba, ai leibak ningthau amadi maharani bu nungsibiduna nasana haijaribase amuktadi yabiyo. Lakshmi bu nasana nungaina thamjage. Arjun gi wadu tarabagi matungda Lakshmi gi apokpa amadi apokpi gi thamoisu asuki matik pelammi. Karigumba Rajkumar Arjun gi taloi oirabadi masanupi Lakshmi si soidanamag noongmadi leibak sigi mine ikai khumnaningai oiraba maharani haibadu oigani haibasi makhoina khangi. Adubu Rajkumar Arjun na mamom Lakshmi bu kayamuk pamjai nungsi haibadu khangingmanbadagi yaba ngamloi haikibani. Adubu Rajkumar Arjun gi thamoina Lakshmi bu kayamuk pamjaba haibadu khanglabagi matungda Lakshmi ki mapana amuk hairaklammi. Ibungo Rajkumar, nangna isa Lakshmi bu kayamuk nungsi pami haibado ai khangle. Aduna isa Lakshmi bu nangonda luhongba haibado ai khoi su yare. Aduna ibungo Rajkumar, napabung ningthau amadi maharani da luhongbagi afaba numitu yanglaga luhongnaba haire ihaina tamluro. Lakshmi gi mapagi wadu taraga Rajkumar Arjun asuki matik haraurammi. Amadi mapagum laba Lakshmi gi pabungdu nolukna ikai khumnarammi. Masigi matungda Rajkumar Arjun mayumda hankre. Rajkumar na konung hek yobagadi mapaningthau amadi mamada Lakshmi gi mapabungna hairakpa khudingmag amata chithada tamlammi. Masana harauna tamliba paudu taruba matamda leibak ningthau amadi mama maharani su masa Arjunna nungaibaduda aduki matik penjarammi. Ningthau ajarabasu sanabigi matung inna ningthau amadi maharani manai masel kharaga loinana Lakshmi gi sangaida chatlammi. Aduga masa Arjun amadi Lakshmi anigi luhongnabagidamag afaba numit punna yengminarammi. Aduga matungda leibak miyam khangna Rajkumar Arjun amasung Lakshmi saungna luhonglammi. Luhonglaba matung sahi mukti Rajkumar Arjun amadi Lakshmi yamna nungaina leirammi. Lakshmi gi ingtappa nolokpa thagolon amadi mahaki sebatuda leibak ningthau amadi maharani su asuki matik haraurammi. Amadi masadaunasu makhoina nungsina taubi. Adubu taibang mapugi lilasi angakpani. Isam samba miyoiba ikhoina ngasi kari thokani hayengna kari thokani haibasi haiba ngamba natte. Adugumna Rajkumar amagi loinabi oina awat apalaitana nungaina leirambi Lakshmi gi punsi nupi oibina khwaidagi hena pamdaba thamoida prok sakna khangba lakpa ngamdaba thabak amakhak mahaki mapuroiba Rajkumar Arjunna taurakledo. Rajkumar Arjun luhonglaba matung sahimuk leiragadi ningthau konungdagi irap laptana leibi laigi masagum ningthijabi auba nupa khudingmakki thamoibu sumatpa ngambi Rajini kaubi luhonglurabi nupi amagi nungsilangda thurammi. Mahaki nupi Lakshmi bu miraiba horakle. Arjunna luhongdrigi mamangda mahaki hek apokpa apokpida wasakhiba amadi luhonglurabi oibanina Rajini bu mayumdadi pusilakpa ngamlamde. Toina matam sukpada mahaki thamoi sumatkhrabi Rajini gi sangaida asum chatlammi. Masak matau phajabata natana Rajini hiramani mukta ake amauda aduki matik ngaubi nupi amasuni. Mahakna ake amau hiramani mukta pambagi ningaida Rajkumar Arjunna mahaki luhongduna laurabi
mahaki nupi Lakshmigi hirasingdu phauba lona purammi aduga Rajinigi pukning pelhalammi honglakliba masa Arjungi mawongduda laibak ningthau paksi amadi mama Maharanisu aduki matik nungairamde adubu masa mathanta oibanina warakpasu ngamde adubu nungsiraba mamong nupi Lakshmigi nungaitriba wakhaldu themjinabagidamag Manem Maharanina Lakshmida asumna hai Ima ibema Lakshmi Ima ngasidi nangonda wa khara haige nakubok ningtho amadi nanem aikhoini na imaubo isanupi makni khanna nungsiribani nahaki sebadasu nakuse pelabani adubu ibema isanupa Arjunna handak torok ibase naku aikhoinisu khangi akanba serak piraga warakpasu yai adubu isa mathantani laibak sigi ningtho khubamse mahakna mahut silawgadoribani aduna imau ibema matam kharadi khango loksingna mahakpu nangi nafamda amuk halaknaba hotno laibak sigi Maharani se nangno ohewgadabani aduna asauba nungaitaba khudingmak phatharaga nafamda halaknaba hotnoko manemgi wadu taraga Lakshmina amuk khummi ine Maharani namogi laibakta tamlamlabani haina namona khanje Rajkumarna aibu yamna nungsi ainatana atopa nupi amata yengloi haina haikibani karigumba mahakna haibase yadrabadi iku inemgi izat amadi mahaki izat loinamak tarani laibak miyamna nonaragani hingna sibaga chap manare haibadagi aibu nungsibiba aigi laibak phabani khanbadagi ima pabung amadi isana yana Rajkumarda lohonglakibani adubu iku inemna nungsibiba aigi laibak phabani inem ikugi thojaldagi ai khangba ngamba oijage Rajkumar busu ifamda amuk halakhanba ngamba oijage Mamogi penda bawadu taraga manemdu nungairamde adubu hoi nangna khanjaribado ngambo oyo haramlaga thokhiramme somdana amuk Arjun nongmagi Rajinigi nungsibagi ipakta lupkhiramme mayumda ngaihakta phauba leiraktre mahaki nupi Lakshmi dasu mitna hanna phauba yengkhidre wahi amata phauba haikidre hauba hautaba mahaki safam thokpa khara charabagi matungda mahaki nupigi hiradu lona puraga Rajinigi leifamda hektamak chatkhi asigumba Arjungi matoksida Lakshmi du prok chakpanatana upai leite adubu maku manem anina nungsibibagi thongnana maram oiraga mahak pendaba kaya marum leirabasu khangjarammi amadi mahaki nupa Arjunbu matau karamna mahaki manakta amuk lakhangadagi haibagi wakhal khanba horammi mahaki nupana mangonda yengladriba amadi karigumba ama phauba hairadribasi sauragatang oirabasu hairaknabani haiduna Lakshmina mahaki nupagi sanabaduda thum amata haplamde amadi nungkup kharasu hapsilammi adubu Arjunsu angakpani mahaki sanabaduda nungkup hapsilibadu sauduna ngangbagi mahutta tuminna yatum amakhak pairaga nungkup singdu khandoklammi amadi thumdusu masana haplaga mahaki saklendu hauba hautaba karisu haida adumak charammi saba loirabagi matungda mahak Rajinigi manakta amuk chatkhi karibu hairuni Lakshmi du mathanta saksaba natana upai karisu leite adubu mahaksu pambai thibadi leplamde Lakshmi na makhogi imungi thabak inkhangda mateng pangnaba leiribi nupi duda kanasu khangandana Rajinigi imungi maramda matam khara lona yanghalammi asum tongna mateng pangnanaba leiribi nupi dugi matengna Lakshmi na hojikti khangle madudi Rajinigi yumda numit khudingi sangom afamba YONBI nupi amakhak hek lai haibase aduga Rajinina sangom afambadu yamna pamna lehui haibasu khangle pauksi khangbadagiti makha tana Lakshmina makhoigi mateng panglibi nupi du tharammi aduga sangom afamba YONBI nupi du Lakshmigi manakta puraknabagidamak hairammi matungda sangom afamba YONBI nupi du Lakshmigi manakta puraklammi Lakshmina sangom YONBI nupi duda mahaki araiba sanalupa khara pirammi aduga matam kharadi sangom afambadu ataida YONBiranu mahak khaktada piyo haina hairammi sangom YONBI nupidusu yumthong khuding kojat chatlaga yonbadu waba kaubanina sanalupasu pirage hairakpaduda harauna yare asumna sangom afamba YONBI nupidu mahaki sangom khudingmak Lakshmi da loinamak pirammi numit mga taruk ni leirabagi matungda sangom afamba singdu Lakshmi na saklotlaga
Makutta mahaki araiba hira khara puraga Rajini gi mayumda laklammi. Rajini na munna yengluba tawda hairei. Karigino hadak namit mangani tarukni di laktrabadi. Kari tawba yaurabage. Saklo laga lairibi Lakshmi na khummi. Karino takpirisibo. Aidi arapa khul amadagini. Khul sige miyoi kharana yum sisu sangom afamba yamna pambani. Sanglaga lawgadra haina hanglusu haibadagi changlakpane. Ado sangom afamba se sapu masa masa sida oina yole. Lawbi haugadra lawbi roidra. Saklo libi Lakshmi gi wadu taraga Rajini na amuk hairei. Oo soira male. Aidi hana aigi yum sida sangom adum yonba lakpado oiraboy khallure. Ado aigi nupado sangom afamba se yamna pami. Aduna karigi lawridoribano. Ado sapu masa amasida mamaldi kaya oirabano. Sapu masa anise lahurage. Lakshmi na khummi. Aigi sangom gi mamaldi paisa oina lawjade. Sapu masa amada hira masa amada adum yole. Asumna hairaga mahakna mayumdagi purakliba hira singdu puthoraklammi. Aduga hairei. Tu thajadraga yangbiyu. Aigi sangom se laihauba mi kaya marumna pirakpa hira singni. Rajini na amuk makha tarai. Phare phare. Nanga aigadi ngasina ahanba thingnabani. Ado khangdabagi hangbani. Ado sapu masa anise lahurage. Asi hairaga Rajini mahaki nupana piba hira singdu lauthokpa changkhirammi. Thoraklaga hiradu sangom afambagi mamal oina pire. Matungda nungtigi leptana lakpiyo hainasu hairammi. Saklotlaga laklibi Lakshmi na hoy hairamlaga mayumda halai. Asumna mahakna numit khudingi oina sangom afamba pirammi. Aduga Rajini gi mafamdagi mahaki nupana lona pukhiba hira singdu amuk nongma nongmagi khara khara khomgatlammi. Amadi sangom amadi hira pinabagi ngayhak oiba wari watai sanabadudagi Lakshmi na Rajini si sam yamna sangba pamjabi nupi amakhakni haibasi khangledo. Amaromda Lakshmi si masam yamna phabi nupi amakhakni. Maramaduna mahakna Rajini bu hananaba thaurang amakhak silammi. Aduga amana Lakshmi na saklolaga Rajini gi mayumda sangom afamba yonba chatlibasi kananasu khanglamde. Mathangi numitasu hanagom Lakshmi Rajini gi mayumda sangom afamba yonba chatlammi. Rajini na hira lauthokpa changluraga thorakpa matamda Lakshmi na mahaki phajaraba muna sanglaba samlangdu khara khara thadoklammi. Lakshmi gi samlangdu urubada sam sangba yamna pamjabi Rajini na asumna hai. Is ibema nangi samlangdu di onthokna ningthina su phajakre. Aisu nangi adomaina samse hauhanba sanghanba pamibo. Karam tawraga ibemagi samlangse phajalibano aingodasu amukta hayuba. Tanja chare khanduna Lakshmi na khummi. Haijage. Ahanbada aigi samse yamna phalamde. Adubu ahal amakak thengnabadagi ahal duna phanabani haidana aingonda haibirambani. Ahanbada aigi samse sitnana lu kokthokle. Aduga hauriba samkhong adu phauba atumba posak amana loinamak phuktatle. Matungda hidak amakak taigadabani. Hidak to tairabagi matungda athaba phi macha amakhakna chetna kokse kupkadabani. Taigadoribu hidak to madusu ahal duna aingonda pibirambani. Ado kharadi leiramkhigadaba male. Lakshmi gi hajinaba wahaiduda thajarammi. Maramaduna Rajini yamna haraurammi. Aduga saklo libi Lakshmi da amuk haraklammi. Adudi phare ibema nangna ngasi haribase ai yamna haraure. Ado hidak to aidi khangde. Ibemagi da khara leiri haibado hayeng sangom yonba lakpada adom pubirao. Madugidamak ai ibemada hira hena pijage. Masidagidi Lakshmi du hoy haramlaga mayumda hankre. Yum hek yobugadi Lakshmi na mayak yamna kanba huga seng asubaga yansinarami. Aduga patra khara manba amada haplammi. Hek yengba matamda khara kuiraba hidak malhalli. Asumna mathangi numitta hanagumna Lakshmi du saklotlaga hidak tuga loinana sangom afamba du yonba chatlammi. Rajini da sangom amadi hidak tu pire. Aduga Rajini nasu hira matum macha ahumkhak sakloliba Lakshmi da piraklammi. Aduga Rajini na phagi oina nokphet tawraga hairei. Ibema nangi sangomgi hira pibadane aigi nupana pirakpa hira makhaido loina hek loire. Aigi hana leijaramba phauba leiraktrebo.
Lakshmina khummi karisu khalunuda masidi aigi sangom afambase lauriba mipum khudingmakna loinamak pinaribane ado hira leitrabasu aigi sangomdi nungtigi laurabanina numit kharani di aina hira laudabida sangom piganida asumna Lakshmina Rajinida haijilamlabagi matung mayomda amuk halakle laibaktabu tamlamlabadi kakpa yade haibadumakni Rajinigi mafamda thoklibase Rajinina mahaki nupa leitringe matamda thangnabada leiba angang amakhak kaurammi aduga mahakpu maru kokhalle aduga atomba posak amakhakna samkhong singduda loinamak handoklammi tanjaduda Rajinigi nupa Rajkumar Arjunchu changlakle Rajinina maru koklaga tauribadu uba matamda Arjunna khanghai khangjin oina hairammi karigino nangna lu koklibadi samkhongga loina phadalidubo karigino samse phangena tauribani aigi apambane Rajkumar Arjun Rajinigi khumlakliba pakhumduda mapukningda khajiktang nungaitaba phaurammi maramaduna o nangi apambado tawro hairamlabagi matung mahaksu adumak mayumda halakle masigi matungda Rajini samkhongdu phoidatpa loirabagi matungda Lakshmina piramba hidaktu karino haiba phawba hanna yengda makokta taishilli aduga matungda athaba phi macha amakhakna chetna yomsilammi angakpani laibaktabu tamlabadi nathoktu na sienba yade haibagum thajadana numit adu nong kanna tarammi Lakshmigi nupa Arjundu numitumadi Rajinigi manakta chatre adubu yumda leire haidunasu mahak mahaki nupi Lakshmi da amukta phawba yenglude amadi karisu hairamde asigumba mahaki nupagi matawduda Lakshmi du yamna nungairamde adubu amuksu mahakna piramba huduna soidanamak Rajini siramlani khaluba matamda Lakshmi amuksu nungairammi mathangi numitta Arjun hanagum Lakshmi da karisu hairamda yenglamda Rajinigi manakta adumak chatkhi adubu laibak thibadi Lakshmi na piramba mayakanba hudugi mayaina Rajini siraga leramle Rajini na siraga lerambadu ubada Rajkumar Arjun asukki matik nungairamde adubu mahak sirabanina chanabigi matung inna asiba haksangdu lairol chalamlabagi matungda Arjundu mayumda halakle Lakshmi di Rajini sire tabada yamna nungairammi adubu laibak thibadi Rajini siraba matungda phau Rajkumar Arjun Rajinigi wakhalda manglaga adumak leirammi hanagum mahaki nupi Lakshmi da karisu haida hanna yengda mahak mage tafum thokpa adumak tauraga lei asigumba Rajkumar Arjungi matawsida pendabadagi maigi singum matam kuinadagi omlaga leiriba Lakshmi mahaki nungaitabadu pendabadu amukka hena phajinba ngamdre aduna mahak yamna saungna mahaki nupa Arjunda hairaklammi karino torisibo lohongdagi mamangdana aibu nungsi pami haina hanna haibi ainatana atopa nupi amatta hanna yengloi lohonglo haibudagi aibu nanga lohongduna yomsida mau oina lakibani adubu lohonglaba matung ikoi kuidringaidagi hojik phawba nangna nangi nungsibado atopa lamlanbi nupida piraga lakpa natra asukuiba sahi mangha tarukse nangi minungsi amuk hanna phangkigadra khanduna wana ngajarakpani adubu hojik phawba nangi nungsibado piba ngamloidabo oirabadi aibu aigi sangaida thinbiro asuk thamoi pedana hairakliba mahaki nupi Lakshmi gi wahai singdu tarabagi matung Rajkumar Arjunna irai laina amuk khumlaklammi fare nangna aigi yomsida leningdabadi nang nayumda chatpado yani hoi thilasu thinge tasengbadi Rajkumar Arjunna laikhidrabi Rajinigi nungsi ipakta tawkhiba numit adudagi mahaki nupi gi saktamsi amuk hanna yenglamde aduna phajaraba mahaki nupi gi maithongsi amuk hanna yengdrabanina Arjunna karisu khaluba tawda irai laina thinbirage haina hairakibani Rajkumar Arjungi pakhumduda henadum sauraba Lakshmina phare thilo hairaga khaw amada kari no khara hapa yaba hapchilli aduga mayum lomda thoraklammi Arjunsu mahaki nupibu mayumda thilibani haidana karisu haida yengba phawba yengda Lakshmi gi mang tharaga chatlammi asumna amana amabu yengnada ngangnada asum lakpa matamda lamakhangda charong haimun pharaba mullaba boroi pambi amakhak urammi karisu hairamda Arjunna boroidu kakhatlammi aduga boroiduda amun basing khallaga matomta heklaga charammi makhada lehoriba Lakshmina amunba boroidu chaningmanbadagi
makada khara thadara uhaina kanna lauraki kanna laurapaduda sauningba henman khibadagi makhutna pairiba boroina thomge khanbadagi koyeng yengtharakpa matamda mahaki nupi Lakshmi gi thot nauna phajarabi maithong amadi samlangdu urubada Arjun khudakta asawbado phathai boroi mathakdagi kumtharai aduga mahaki nupida nungsina yengi mana helakpa boroi amunba singdu pirammi Arjunna mathanta sonjai is asuk thot nauna ningthijarabi nupi mabu aigi nupi oina matam koina aigi sangaida lairaba phawba aina mabu matam kaya sangna mirayuraba oh aise kayada lankrabano mahakna aibo haujikpu ngakpikidane ai lale hajidaba yade asumna khalabagi matungda Rajkumar Arjunna Lakshmi da yenglaga amuk hairaklammi Lakshmi haukraba matam khara ai nangbo mirairure nangi phajababu khangludre adubu ngasidi amuk hanna aigi thamoise nangi nungsibana mapung pharare ado haujik aikhoinina chatlibase kadai waidano Rajkumar Arjun gi minung sitabu matam kuina khaurang na ngairaga laknebi Lakshmi thajadaba mitkup amada mahaki nupagi minung si phanglabaduda haraubagi pirang chintharammi aduga kaplaga hairai nangna aibo yumda thilaklibane mahaki nupa Arjunna amuk hairaklammi Lakshmi aibo amukta ngakpiyu aikhoigi sangai konungda chatlasi ipa ningthau amadi ima maharani dasu aina tawkhiba asoiba singdo madugidamak lali haina haijarage asomna amuk hanna Lakshmi amadi mahaki nupa Rajkumar Arjun makhoigi yumda halaklammi aduga Arjunna mahaki asoiba khudingmak mapa ningthau amadi mama maharani da lali haijarammi ahalgi matam asilaklaba leibak ningthau pakshana masana wakhal tarakpaduda mahaki ningthau khubamdu leibak mantri amadi leibak mayam khangna naitom pokpa masanupa Arjunda leibak ningthaugi khubam sinarammi asumna awaba pendaba hanna mayok naraklebi Lakshmi du leibak tugi maharani oiki aduga ningthau Arjun makhoini gi lengak makhada apikpa isingtana question ba ithat masadu hanadagi henna nunga yaifana pankirammi